Npaj siab saib ib khub txuas ntxiv thiab, lub sij hawm los kuj lig kawg lawm. Kuj muab tham tham muaj ib khub nyuj loj no coj los tso rau peb saib, tus xws li nej pom nres nroos ntawm no yog dab npliaj Yaj Vaj nyob rau ntawm lub zos Nas Qhoj Ntus na. Tab sis hnub no kuj txiav txim siab cab tuaj nrau ib kauj ruam kev nyob rau sab zos Nab Xoos tim no lawm thiab. Yog li ntawd npaj siab saib seb ho puas yuav nrau li cas, yuav muab txiav txim siab tso nrau nrog vauv Xum Cai Vaj nyob tim Nas Khes tus na, uas yog tus nyuj yuav sab Naj Toob los. Npaj siab saib yog yuav nrau li cas. Ntu no dab npliaj Yaj tus no tiav txiv tas zog li lawm thiab. Kuj yog cuam nrau dab Xais Pheej nkawd tus tas ces kuj tsis tau tso li lawm na tus no na. Tus no yog tus nrau dab Xais Pheej nkawd tus ntag. Yog li ntawd hnub no txiav txim siab rov qab muab tso rau peb saib na, saib yuav nrau li cas na, thiab tuaj ib kauj ruam lawm thiab saib ho puas nrau. Tus no yog nrau lawm yeej tsis dim dawb li thiab na, yog nrau qhau hau nrau os. Dab laug, tam sim no lub qhov tso muaj cas os? Tsis tau thej yog, yav tas muaj cas? 80 tawm yog, qhov siab ne? Ib me pes tsawg? Ib me 17 18 yog. Npaj siab saib na, saib puas nrau li cas na, xav tias yog nrau zoo saib xwb xwb na. Tus dawb no kuj yog ib tug nrau vees thiab tsav kub zoo kawg nkaus li thiab, yog li ntawd saib seb nrau li cas. Saib na, nrau xwb xwb li ntag na, tus dawb no yeej nyiam zias no, tus dawb saib puas nrau li cas. Tus dub tom no yog ib tug nyuj laus thiab, nrau tas zog li na, nyiam nrau tshaj plaws li. Yog li ntawd saib seb nrau li cas na. Tus no los yog ib tug nyuj kub mas loj thiab zoo tiag tiag tus no. Ntshe yog tsis nrau xwb lauj. Nrau ntag na, saib na, saib nrau li cas ntag. Nrau xwb xwb na, qhov tsis nrau mas tseem li na. Tso plhuav nrau ntawm ntag. Lom zem xwb xwb ntag na. Yeej yog nrau tau zoo saib tas zog li ntag na. Nyuj loj thiab ces saib seb nrau li cas. Ob tug no mas yuav nrau ntev na, tus dub no yeej tsis tau kheev tais yooj yim thiab na, tus dub no yeej nyiam sib nrau tas zog. Ib cuam li ib lub hlis dhau los ntawd cab mus nrau Kheev Vias yeej muaj yeej thiab na, ntsia nrau qhov no yog nrau lawm yuav muaj zoo qhov zoo saib na. Saib seb nrau cas, yog nplees plaws thiab lauj. Tus dawb no mas yuav yog nrug nrug thiaj raug na, tab sis tus dub no yeej tuav zoo lawm thiab. Saib na, seb nrau li cas, tus dub no yog ib tug nyuj nrau siab loj tas zog li thiab. Tus dawb sab tod ntshe tsam liam liam zog ho lam khiav xwb ho yog. Tus dub no yeej ib tug thoo tas zog li thiab, ntsia nrau yav tas los muaj ib ob khiv na. Yeej tsis tshua txawj pes tsawg tab sis yeej nrau thaub ncaws ncho ho yeej xuas zog nrog daws thiab na. Saib seb puas nrau raug li cas. Kuj cob tuaj nyob ib hnub no sab sab lawm thiab ces cov nyuj kuj nkaug hnyav tas zog. Cov nyuj kuj sab kawg lawm ces nrau zoo li tsis tshua muaj zog pes tsawg li lawm. Tsis yooj yim na. Saib na, tsis nrau ib khauv zeeg nres nkaus li no lawm ntag. Twg twg siab tus twg twg nyob xwb ntag, nyuj laus thiab nyuj paub kub li no. Leej twg tswv yim zoo twg twg nyob xwb ntag. Saib na, nrau kiag li no ntag, saib qhav qhav seb puas pom qhov raug na ib tsoom phooj ywg na. Ub yuv, nplees plaws xwb thiab ntag na, tus dawb no yog nrug nrug ces pom xwb. Tshum kub ces nrov nrhi nrhawv npaum nkaus lov ntsuag xwb ntag. Hais tiag tiag khub no, khub no nrau tas ces sawv daws zoo siab lauj. Ub, tshum haib tiag tiag. Nyuj pheej tig pob tw ces zoo li peb pheej ntsis tig xov tooj thiab ces zoo txawm laim zog los peb lam saib ib tsoom phooj ywg. Tus dub no kub khoo thiab na. Lom zem xwb xwb na, yog tseem nrau siab tus ib yees li no. Saib ntxiv na, seb nrau li cas. Ob tug no tus dawb yeej ib nyuag puv zog tab sis tus dawb yog tus qig taub thiab duav lug zog. Tus dub yog tus duav ntev thiab kub yeej tau piaj zog thiab. Ub, siv zog tas zog li lawm. Thiab seb tus dawb no doog seb puas raug li cas, ho tus dub los yeej ib tug kub tsuab tas zog thiab. Twg twg loos mas twg twg mag xwb thiab ntag na. Saib seb ho yuav nrau li cas ntxiv lawm. Khub no mas nyuj loj thiab nrau tag lawm sawv daws zoo siab ntag na. Ub, tus dub no los yog ib tug nyuj rau siab tus tas zog thiab los mloog ntsia qhov no. Ub, sib nplawm hnyav tiag tiag, ub yuv nplawm plaws xwb thiab lauj. Siv zog tiag tiag, nyuj laus mas nrau nrho pa lug li no xwb na. Nyuj laus mas nrau li no mas lom zem tiag tiag lauj. Tus dawb no yog nrug ces yeej pom xwb thiab ntag na. Tab sis nkaug tsis zog yawg lawm xwb. Nrau tau 5 nas this kiag lawm na. Tus dub los tswv yim yeej zoo tshaj plaws thiab na tus dub no na. Tswv yim zoo tiag tiag thiab lauj thiab kub pab doo lawm. Ua yus, tus dub no tsis ua kub li. Tsuas pom cua ya ntawm xwb qwb hwb ces tsis tuav kho kho xwb yog. Kub cuag npaum fuaj yom. Koj tus no, koj yuav qhov twg los a? Zoo siab, tso nrau peb saib. Tiam sis siab tawv no nrau lawm, nyuj mas txawm ruam los yog siab tsis tawv ces yeej tsis muaj chaw mus thiab. Siab tus ntag. Saib no seb nrau li cas ntxiv no, ob tug no mas tus dub yog tus dub thu tau ces tej zaum tus daj yuav muaj ua kaj swb ntau na, rau qhov tias tus daj no yog tsis raug ces nws yeej muaj qhov swb ntau xwb, rau qhov tias yuav lub raug xwb ne tus dawb no na. Ho tus dub no mas yuav lub thoo xwb na, yuav lub thoo xwb. Saib seb nrau li cas ntxiv ob tug no. Siab tseem tus ywj yees xwb ntag mloog qhov no. Tab sis tus dawb no yog tus siab tsis tshua tus pes tsawg mloog qhov no. Caiv tsis tshua thooj pes tsawg. Tib doog, doog tsis raug thiab. Nrau tas zog lauj tus dub daj duav no. Tus dawb los yeej ntaus ua nws ncho pa lug ncho pa lug xwb, tus tod los yeej siab tus ywj yees thiab xwb na. Tab sis cov no yog cov nyuj laus txaus txaus lawm ces yeej tau nrau siab tus ywj yees li no thiab li. Kua nte zaub pub thiab na. Ub, siv zog tas zog lawm. Tus dawb yeej ib nyuag nchav zog tab sis tus dawb yog tus luv zog thiab qi taub zog. Tam no mas tshav ntuj kub kawg kiag li lawm thiab nyuj sib nraus los nyuj sab tshaj plaws li lawm. Neb khub no mas ib pliag haus npias yuav tsum qaug mas thiaj li tsim nyog neb ob tug nyuj nrau na. Neb khub no xws li peb saib hnub no neb khub no yog khub nrau ntev tshaj plaws cov lawm, txhua txhua khub lawm yom. Ces ib pliag neb yuav tsum tau haus ntau khob tshaj sawv daws na. Haus ntau khob thiab yuav tsum ntaus hau npias thiab sib tsoo thiab ib yam nyuj thiab. Sab dua, siv siv nws ho nkaug na, ho tus ntawd mas nws yoog xwb ne. Tus dub no los yog ib tug nyuj caiv thooj kawg thiab, ntsia nrau qhov no. Yog tsis raug muaj ceem mas yeej tsis tais na, kuv mloog tus dub ntawd. Tus dub no tsis tau yuav tais yooj yim na. Nyuj ces kub zoo zuag plwb pliav li no ces yeej tsum raug thiab nqe xwb xwb li na, koj tsis raug kuv los kuv yeej raug koj li na. Tus dub yog cai thooj no tej zaum yuav muaj ua kaj yeej ntau, yog hais tias tsis raug kom tseem ceeb na. Tiam sis saib seb yog nrau li cas kuj yeej tsis paub na, tsam no mas yeej tseem nyob rau 50 50 xwb. Tus twg lej tawm thiaj paub na. Thiab thwb nyuj tus no nws nqaij ceev na, yog cov neeg muaj muaj kab. Saib, yog nrau li no xwb tus dub tseem cais lawv tas zog, ntsia rau qhov no. Saib seb nrau li cas ntxiv na, ob tug no mas. Ntsia rau qhov no, tus dawb sab zog lawm, tus dawb muab ua siv zog nrau lawm. Peb cov thaij los sawv daws yuav tsum muaj sab tib thiab na, thaum nyuj yuav dhia li cas los muaj thiab na. Tsam no tshav ntuj ci dhau lawm, yeej tsis pom hauv xov tooj li lawm, txawm thaij tau li cas los peb lam saib na, ntshe yuav muaj ntsis co. Nrau tiag tiag li ntag khub no, nyuj loj lawm ces nrau tau lom zem tas zog li lawm ntag. Txawm ho nrau yeej nrau swb los yeej zoo siab nrog ob tug tswv kawg nkaus lawm, yeej muab nrau ntev thiab nrau zoo saib kawg li lawm. Tsam no twb yog 10 moo tav su thiab, hnub no kuj yog a kaj huab cua zoo dhau lawm ces tshav ntuj kub lawm na. Saib seb nrau li cas ntxiv, ob tug no mas yeej tseem so siv tswv yim xwb thiab ntag na. Hais tias Thaum thau kiag seb ho yuav ua li cas thiaj muaj raug thiab muaj yeej xwb no na. Ob tug no ces yog xoob xoob ces pom xwb xwb ntag na. Raug tus dawb ntawd ib nyuag teg sab tsawv thiab na, thaum nws dhia pais npuj, ua yus, nkaug hnyav tas zog li tab sis ua yus, tus dawb nkaug tas zog ho tus dub los yeej tshum tas zog rau ho tus dub mas kub yeej zoo dua lawm. Ua yus siv zog nkaug tshaj plaws tuaj lawm. Lawv pais deb nram no ces tau caum thiab. Rau tau siab loj nteev xwb ntag na. Ob tug no ces txog siav ib yam li xwb tsam no. Tsis hais tus twg li sab ib yam li na tsam no. 10 nas this, 11 nas this kiag tam sim no. Saib seb nrau li cas lawm. Tus dub ntawd tus tswv hais tias txij 10 nas this ham 20 mas mam li ua kub tuaj no na. Saib seb nrau li cas. Tus dub nrad yog ib tug nyuj cev zoo yiag yiag na, xum xuaj kawg nkaus li lawm, kub los yeej pab, tus nyuj cev yiag siab. Phab no ces yog phab nrau thuaj pais na. Siv zog tiag tiag, ua yus, txhob nrug nrug lawm, txhob nrug nrug lawm, nrug mag tiag tiag lawm npam dub. Ua rov dog laib kiag lawm, rov dog laib kiag lawm ntag. Ntsia nrau qhov no mas tseem nplawm tw li no mas yuav tsis tau tais yooj yim na. Nrau ntev tiag tiag khub no, tsim nyog tshaj plaws nyob rau hnub no ntag. Nyuj loj ces nrau tau lom zem thiab zoo saib tshaj li lauj cov phooj ywg lauj. Txawm yeej txawm swb los nyaj ob tug tswv yeej zoo siab lawm lauj. Tshav ntuj kub heev lawm, sab heev lawm, nyuj nrau tau ib khaum zeeg li kaum tawm nas this no lawm ces twb yog nyuj kawg kiag. Yog muab piv txwv li yus cov neeg ces ntshe paub lus thiab ces sab lawm ces tau so xwb. Tiam sis nyuj tsis paub lus ces nyuj ces txawm nrau los yog nrau kom muaj yeej muaj swb li na. Saib seb nrau li cas ntxiv, tseem so kiag li no ntag. Ua rau peb cov mus koob ces yeej yog tes tsuag leeg tag li na. Kiag thiab na, tsis ua cas, zog tag nrho. Tsis yooj yim kiag na, ob tug no tsis nrau ntev na. Mloog qhov no, ua yog muaj tso xoob siab tiag lauj, tus dawb, tus dawb muaj tso xoob siab na, rau qhov tias zog tag lawm. Tsis ua cas na, txawm yeej txawm swb los. Zoo siab rau ob tug tswv na. Ua nrho pa rau lawm, tsis pom qab tham lus tag nrho li lauj. Tsis ua cas, tsis ua cas, txawm yeej swb los nrau txhawb roob noj roob haus, nrau ua kev lom zem xwb na ib tsoom phooj ywg. Txog siav kawg nkaus lawm, tsis paub tais thiab lub npom los ib nyuag nqaim zog thiab ces cia siab nrau cas, o, khiav los kuj khiav kiag thiab na, tsis ua cas, zog tag nrho lawm xwb lauj. Tsis ua cas, tsis ua cas, zoo siab kawg nkaus rau ob tug tswv. Txawm yeej txawm swb los yog kwv yog tij xwb na, hnub no nyuj kwv tij xwb ces sib nrau li no xwb zoo siab lawm na. Zoo siab kawg nkaus rau ob tug tswv li lawm na. Tus no yog tus yeej na, tus no, tus no yog vauv Cai tus na, vauv Xum Cai tus. Yog ib tug nyuj sib nrau cai thum thiab cai loib tshaj plaws na tus no na tsoom phooj ywg. Yog nej leej twg ho nyiam nyuj nrau zog los yog nrau kub nrog daws thiab nrau thoo ces tshuav tus no thiab nyuj na. Nyuj no zoo tiag tiag lauj, xum xuaj tshaj plaws.